Ævar, hvernig þetta með Hrannar? Hann með svaka lið í dönsku stelpunum? Já, ég held að hann sé með mjög sterkt lið. Það eru með eitthvað 4-5 stelpur sem eru búin að vera núna í háskóla, góðum skólum út í Bandaríkjunum. Og ég held að það er komið með mjög sterkt lið og það sýndu það í æfingaleiknum sem þær voru að spila mútið Austurríki núna. Í seinnileiknum unnið það mjög öruggt, það töpa við sig fyrir leiknum. Þannig að það segir það að við erum að lenda mútið nokkuð sterkur liðið þarna úti. Kvennalandslið, það nú ekki fengið marga heimaleiki í gegnum tíðina, þannig að þessu hlýtur að vera tekið fagnandi. Já, þetta er frábært framtak að fá heimaleiki og eins og við líka benda fólki á að við erum að spila með Helenu núna sem ekki búin að spila heima í nokkuð mörg ár. Síðasti heimaleiki var 2009 hjá landsliðinu og ég held að það sé bara fyrir allt áhuga fólk íþróttir að koma og horfa á liðið spila og styðja við bakið á stelpunum. Talandi Helenu, það gefur væntanlega augaleið að það mun mikið mæða á henni í þessum verkefnum sem eru framundan. Já, hún er okkar lykilmaður en við erum líka með aðra stelpur sem hafa verið að koma vel út og ungar stelpur og sem voru að spila vel í vetur og við erum með þó sé ekki leikrit, Hildur Björg sem var frábær síðasta vetur og erum komið með góðan senter inn í teg og svo erum við með leikrinda manneskja svo Hildi Sig og Pálínu og fleiri stelpur sem eiga eftir að örugglega sýna hvað þau geta. Styrkleikin í þessari keppni sem heitir réttilega sem sagt Evrópukeppni í smáþjóða, geturðu einhvern veginn gert þér grein fyrir honum? Já, ég náttúrulega, eins og staðinn í dag þá á ég eftir að sjá Möltulið aðeins að við erum að bíða eftir spólu en ég veit að íslenska liðið spila við á síðasta sumar og unnið er með 11 stigum þannig að við búumst við erfiðum leik þar. Gíbraltar sem líka með okkur liði, það eru ekki sterkar. Þannig ég held að við eigum nú að fara svona nokkuð auðvitað með það. En ég hinurinn meir Austurríki sá það lið sem ég býst við að sé það lið sem við keppum út í úrslitum. Þannig að með að við gengið dagana gegn Austurríkismönnum þá ferðu kannski að fá svona aðeins skýrari mynd eftir danaleikin ykkar? Já, þess vegna er þetta frábært að fá Danina af því að við getum þá svona séð hvar við stöndum. Að vísu erum við vantar aðeins upp á leikformi hjá okkur og þess vegna er frábært að fá þessa æfingaleiki á móti Dönum og ég hefði að vísu vilja að vera með örlítið fyrr svo ég geti aðeins unni meira eftir leikina en við höfum í raun eina æfingu eftir þessa leiki sem við getum svona verið að fara yfir hlutina en þetta er svona frábært framtak að fá þessa leiki og við fáum spólu hjá Hrannari af þessum leikjum á móti Austurríki. Þannig að við ættum að koma nokkuð undirbúnir fyrir þetta mót.